ibatete uturo na bangi utiwa na banja cia mwiri na kinya ichunchi mwanya bia mwiri bati nabio wondine cia Kiambere na Makima Mbeere South kumania na mpithukiro cing'ang'i na nguo baichwana na ntata ya bata mierene mwanya. Ntere ikwona rui tapune ni kiroto na rwendo rwitochwana na rui. Naruo karubanga wa nontu ti akui kenda no kwona arotumira micie bungi bukirema. Ithima ni binyaitwe ndene ya kuntu kuu na rimwe ni bithira bikiuma buru. Thirikari ikioneka kwibwa kiriro kio na kwambiria murandi jwa kuringa rui kuma kiri dams cia Seven Forks mwanka micio. Mwandiki wetu wa nteto Rita Mwaniki wa Muciri ene chunchi kia biili kia runoro mwanya ntata ya wonje. Thaa 2 cia kiroko, mwena ni wa Kiambere thiini wa gicigo mbunge kia Mbeere Itherero, itura ni ria Kariguri. Ekari aya makinyaga Ndovoriri thaa 10 cia utuku niguo kubanga raini ya gutava mai. No ati wana makinyite tene uguo, ti kuuga ati ni makugia mai. Rimwe ni withagira ndovori yavwa mai matari ariki gutava onthe. Riu muramunava, ana ndi mutu mwathi. Mbukire ava thaa 10, ngithira andu marere ava, na ti matavu mai. Na riu ndovori aa ni ivwere, na twerwa ni tutavwa mundu na mitungi iri iri. Twina thina nyingi tu kwigana, tondu manji turaramuka thaa 10 tukite kwara raini, ni kana gwe at least ukinyirwa nari ni tumitungi twiri. Ndovori ino ivoketwe ni ekari a matura mana, andu makiria ya 1000. No ati thina ni ati, kumana na mbura nini iria yuraga mwena uyu, maita mengi ndikoragwa na mai meganu ma kwigana andu acio onthe. Na bau mbere turatavagwa mundu mitungi ina ina, na twona thina ni wengi vau watuki na nyithia, riu turatavagwa mundu iri iri. Na ndovori ino isavaga andu karibu andu ngiri na kindu, na ni ya matura mana. Kwina ria Kanjavi, Iriari, Kiambere, Matori na andu ma Mutugu pia. Na mitungi iyo iri ndingitwigana, tuna ciana cukuru, ni tukubura nguo. Kuumana na kuthi thabari ndasa makuite mitungi mirito, ekari aya a Kiambere ni magumagirwa ni mathina ngurani ma mwiri na makiria atumia. Wa uguo, matikoragwa mari na uvoti wa kurumiriria mirire miega, niundu matindaga gucaria mai matari na mathaa meganu ma kuruga na kuria wega. Miaka yangu ni 20, mi bado ni msichana. Sasa nikibeba maji kwa mgongo, mgongo yangu inauma, bado nikiwa mdogo. So napata hadi kufika huko uzeeni ni ngumu sana. Sasa hadi kuolewa, sasa unapata unaolewa, mgongo yako iko na shida. Naigua goro ndinamona, niko ndaukite kwona kana ni ngumona. Naigua na riu ni nthi gucura na nkuthura, ona kuo ndiji kana no ngumona. Na riu ana kuria riu nwona ngikaria thaa ciigana. Na nginyagia ndina mai ma kuruga. Aba tuna thina, athuri aria akuru tanie, kuthamba ni thina tondu gutina manji. Kuria tungigira manji ni kuracha muno. Thura kuracha. Riu kwoguo wana kunyua, ugakorwa kwina thina. Guku mari ugwatiri munene wa kugwatwa ni mirimu iria yumanaga na kunyua mai ma giko. Ni tumenyererwe, nundu ciana cietu tungithii uguo tuthiite, wana mirimu ni igukorwa iri kuo itura riririte ikaborwa. Nundu manji twanyua ri, twathua na gucaria kuria tungicaria tuthima ri, natuo ni twathikarie, no atuo tukunyua ni ngiti, no atuo tukunyua ni ndwi. Varia riu mari na ivoya rimwe tu kuri thirikari ya kaunti na thirikari nene, gutigirira ati ni mamatambiria mai matheru ma kunyua miciiri yao. Ntuthuranaga o thutha wa miaka 5. Na uhoro uyu wa guthurana ri, ke njuge no mwega, no twende twathurana, ciiraniro iria tweranira igatukinyira. Akorwo ni maai, no twende kureherwo na micii. Bana na ma MCA maturorie niguo at least withire ni tureigua twi Kenya iria yagirire. Nondu ithui turona kwa turi atigirire mono. Ngiuria thirikari irorererie andu a Kiambere na njira nene, tondu andu aa ma Kiambere no amathuranaga, no amendaga gwikara waro ta andu aria mengi. Kwoguo mungitwikaria waro, wana kumuthura tukamuthura tukenete mono. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.